Ai. Eu quedo na casa. Yo me quedo en casa. Yo me quedo en casa. Aquí estamos todos unidos en nuestras casas por el coronavirus. No pasa nada, vamos a aguantar para que este virus no pueda ganar. Yo me quedo en casa. Yo me quedo en casa. Lava las manos, estudia desde casa. Si te entretienes, el tiempo se pasa. Si aplicamos todas las medidas, nos protegemos a nuestras familias. Yo me quedo en casa. Yo me quedo en casa. ¡Quédate en casa! Yo soy tu director. Hola, nenos e nenas. Hola, familias do Ría. Que tal estades? Bueno, agardo que esteades todos moi, moi ben, a pesar destes días en casa, destes tempos cheos de incógnitas, cheos de medos, pero sobre todo, nunca, nunca, nunca perder un sorriso, porque incluso nos tempos máis difíciles, os sorrisos serven para axudarnos a levalos mellor. Así que eu vos mando moitos sorrisos, moitas apertas, moitos bicos e de seguro que moi pronto nos vemos polo ría. Bueno, seguramente hai algún ou algunha que lle gustaría pasar un pouco máis de tempo sin verme, pero así que sorrir é vivir. Biquiños, moita forza, moita saúde e moito, moito ánimo. Rapaces e rapazas, hoxe traio un conto. Había unha vez uns nenos e nenas que tiveron que estar moitos días pechados nas súas casas. Chicos, chicos. Nós quedámonos na casa. E ti? Hola, bos días. Non sei se podedes percibir o trino dos paxaros, o marmurio do río. Poder saír á natureza, poder disfrutar das súas sendas, da súa serenidade, do seu contento. Nembargantes, hai que ficar na casa. Pois a verdade, eu a corentena estouna levando xenial. Hoxe tocoume no Caribe. E agora que estou rematando, onde me tocará? Guau! A India. E vós, rapaces, xa sabedes, estes días só viaxade a través dos libros. Eu quedo na casa. Bueno, chicos, ya veis cómo matamos el tiempo por casa. Primero tuvimos clase de maquillaje y ahora un poquito de baile. Os aconsejamos que os quedéis en casa, porque nosotros así lo hemos decidido. Por lo tanto, tú... Quédate en casa. Un beso, chao. É unha cuestión de responsabilidade social. Entre todos e todas construamos e sementemos un mundo mellor. Queda na casa. Únete ao reto e queda na casa. Good morning, everyone. Here I am with Paddington. Do you remember Paddington? Hello. We miss you. Paddington and I miss you a lot. Please take care and stay at home. Bueno, solo quería comentaros que espero que estéis todos bien, que paséis lo mejor estos días y que aprovechéis para disfrutar de vuestra familia, porque a veces con las actividades no tenemos demasiado tiempo con nuestra familia y es importante, es lo más importante. Bueno, mucho ánimo a todos y si os queda un poquito de tiempo, visitad el blog de inglés. He sugerido una actividad, recipes around the world, o como queráis, a world of recipes, que consiste en que me paséis recetas que estéis haciendo estos días en casa, y vamos a ver si se unen niños de otros países y hacemos un recetario internacional. Bueno, chicos, mucho ánimo, quedaros en casa, yo me quedo en casa, stay at home and see you soon. Take care. casa. Quédate en casa. De la salud. Si no haces caso, allá tú. Ariel de Cuba. Quédate en casa. Stay home. Oh, quédate en casa. Dale, quédate. Quédate en casa. No salga, muchacha. Hay un virus afuera. Y el mundo está en candela. Ahí está el coronavirus. Mira italiano y chino. Si no toman medidas. Agora en serio. É importante que quededes na casa, que estedes activos, que vos riades moito, que bailedes, que vos movades e que fagades un poquiño de deberes.